Ardal y ffermwyr ifanc, a mae fel bowlen ffrwythau yma, mae yna bin afal, dwi'n meddwl, mae yna fanana, a dwi'm yn siŵr be dwi, peach falle, dwi'm yn gwybod. Pwy wyt ti, dwed? Iwan Lewis o Maldwyn Dyffryn Tanat. Reit, a be ydych chi wedi bod yn neud heddiw? Cruise ship entertainment i fod, ond dwi'n ffain mor entertainer oedd o fel, ond... Weles i gip arno fo, ti'n edrych yn osgeiddig iawn ar y llwyfan, rhaid fi ddweud. Yn o'n compliment neu ddim? Mae'n compliment mawr, os o'n i'n dweud. Nes ti fwynhau? Do, very good, thank you. Do. Lot, lot o baratoi, dych chi wedi bod yn ymarfer ers misoedd am hwn, dwi'n siŵr. Rally ni'n ôl y mai, so do, paratoi ers hynna, really. Dych chi wedi dal i fynd ar ôl y rali, neu dych chi wedi anghofio amdano fo tan... Ie, anghofio amdano fo tan wythnos diwetha. Two, two quick practice a on it again, well, so. Ie, ynddi. A mae o wedi bod werth o, achos oeddech chi yn wych fyna. Diolch yn fawr. Oes 'na fwy o gystadlu wythnos yma i fod? Ne, na fo, wan. Na fo. Just i'r members, wan. A pwy sy'n gallu yfed y fwy, wan, di. Dwi'm yn gwybod lle mae fanno, fues i erioed yna. O'n i mlaen at y banana, Delyth wyt ti? Ie. Nes di fwynhau hwnna? Do, do, nes i rili fwynhau, diolch. Ti eisiau ailadrodd joc cynnes? Gen ti jôcs Cymraeg? Uh, ne, yn Saesneg oedden nhw, ond oedd, mi nes i ddeud un amdan banana, so why did the banana go to the doctors? Because he wasn't peeling very well. Reit, heb i sgwennu hwnna. Mae hwnna'n well na jôcs fi, i fod yn deg. Yeah. Mae'n wych, ffermwyr ifanc, mae yna mae gymaint o amrywiaeth o gystadlu, ac o'na amrywiaeth o fewn y gystadleuaeth yna, doedd? Oes, oes. Wa, mae yna wastad amrywiaeth. A dwi, dyna beth dwi'n meddwl ydy ffermwyr ifanc gyd amdan, ydy pa mor fath o'r amrywiaeth allet ti gael wrth gystadlu, hyd yn oed mewn diwrnod o gystadlu fatha rali neu hyd yn oed yn y sioe fawr. O farnu stoc yeah. i gneifio, i dynnu raff, i fod yn fanana. Yn union. Mae o gyd ar gael yn y ffermwyr ifanc, yn dydi o? Yndi. Ti wedi gorffen am y dydd, wan? Do, wedi gorffen am y dydd, do. So, jyst mwynhau sioe, wan. Ti'n mynd i newid neu aros fel la? Wel, dwi'n bo. Lle hawdd ffindio fi yn sioe, siwr. Mae'n siwtio ti. A mae'n siwtio ti fyd, Iwan. Diolch yn fawr i ti, diolch yn fawr i ti. Da iawn chi. Diolch. Joiwch weddill y sioe. All right, diolch yn fawr. Diolch.